Hnub no yog es wb tus ua ciaj huas nyob puag tom Tha Xi Npuj tuaj xyuas wb os, tuaj xyuas wb, wb niag laus laus lawm wb lam hais ob peb lo lus cia hauv no cov me tub me nyuam thiaj tau saib. Wb tus ua ciaj huas nkawd mas yog Hmoob Vaj os, es ob tug kam muaj rau tus me nyuam, ob tug tub es plaub tug ntxhais no twb mus ua neej tag lawm ces tshuav ob tug, ob tug kuj nyob ob tug tsis muaj me nyuam nrog ob tug nyob thiab, ob tug kuj nyob ob tug ob leeg xwb thiab, ob tug tuaj xyuas wb kuj zoo siab kawg li thiab. Wb lam hais rau hauv no es nej cov kwv tij neej tsa pom los nej paub hais tias wb muaj me nyuam nyob zoo cas. Wb cov me nyuam yog cuaj tug diam, cuaj tug ces nim no plaub tug ntxhais tsib tug tub os, lawv puav leej muaj tas nyias nyob nyias vaj nyias tsev tag lawm. Lam hais no wb kuj nyob teb chaws Fab Kis no los kuj noj qab nyob zoo thiab. Wb tus ntxhais thib ob ces yog mus yuav Hmoob Thoj, tus ntawd muaj tsib tug me nyuam, ho tus thib peb ces mus yuav cov Hmoob Muas ces nws muaj plaub tug me nyuam li no xwb. Wb niag ntxhais nkauj ntxawm ces muaj ib tug xwb os. Wb cov tub ces wb tus tub hlob muaj tsib tug me nyuam, plaub tug tub ib tug ntxhais, ho tus thib ob ces yog muaj ib tug tub tug ntxhais xwb. Ho tus nyuag yau puag tom qab no thaum niag peb tsis tsiv los yug pem ciam teb na, muaj ob tug ntxhais twb tiav nkauj tag, ib tug twb yuav txiv twb ob tug me nyuam, ho tshuav ib tug tseem nyob. Ces wb niag tub nrab ces muaj ib tug nyuag tub xwb, ces wb cov me nyuam ces lawv yeej tsis yuav yug me nyuam coob os, ib leeg ib ob tug nyuag los saib dab muag xwb, tsis zoo li thaum peb cov laus no yuav yug tej niag pab lawv tsis yug li ntawd. Ua li kuv hais lawv, lawv niag pab los lawv twb yug tsis npaum li yus niag laus es yug tau lawv ib pab. Ces hais no rau nej paub hais tias wb nyob teb chaws Fab Kis no wb tsuas nrog wb cov me nyuam nyob ua kwv ua tij ua neej tsa xwb na. Kwv tij los poob tag tom qab, neej tsa poob tag tom qab os. Lam nrog cov me nyuam nyob teb chaws no xwb, nrog nej cov kwv tij neej tsa tom qab. Nrog tej neej tsa los tuag tag, kwv tij los tej hlob tej yau lawm tag, tshuav wb lawv qab ua li. Kuv hais yog wb tsis muaj hmoo, wb laus laus wb nyob tom qab wb tsis muaj hmoo, wb nyob tom qab wb txom nyem, lawv tej hlob tej yau lawm tag lawv tau zoo wb txom nyem wb nyob tom qab. Lam hais rau nej os, seb peb niag laus laus ces xyov nej twg yuav tso nej twg tseg, nej twg ua ntej twg lawv qab, hais no rau nej paub xwb os mog. Hais rau cov tim Amelikas, cov kwv tij neej tsa tim Amelikas, hais rau cov tim Nplog teb, cov neej tsa kwv tij neej tsa tim Nplog teb sawv daws paub tias wb nyob ntawm no ces nyob li no xwb. Wb nco nco nej sawv daws, nco nej sawv daws. Hais ob peb lo lus rau nej, nim no hais tias tsis muaj wb los nej ho tau saib no xwb os mog. Peb nyob tim no ob hnub twb no no na. Ob hnub twb no nyob hauv tsev ces thiaj nyob tau, nyob nraum zoov ces hnav tsho tiv no xwb na. Nco nej li. Lam hais no es lwm hnub tej me nyuam tau saib, niag laus tsis txawj hais dab tsi lawm, lam hais tias tuaj txog teb chaws no ib zaug los teb chaws vam meej los yus twb tsis vam meej os, yus tuaj txom txom nyem ib yam li tim Nplog teb na. Nej tsis paub ces nej xav tias peb tuaj teb chaws vam meej ces peb vam meej os, peb tsis vam meej mog, peb txom txom nyem ib yam li teb chaws Nplog, peb lam tuaj nyob ua luag zog xwb, ua zog noj xwb. Ib leeg yuav tau ib lub tsev los nej ua nuj ua neeg nqeg them xwb, twb tsis zoo li nej cov tim Nplog teb, nej yuav ua tau ib pob nyiaj es nej yuav tau ib lub tsev los nej them tag nrho. Peb tim no ces ua nuj nqeg them xwb os, ib leeg ib lub tsev los nej hnub ua nuj nqeg them, them tsis txawj tag no rau nej paub, peb kuj noj qab nyob zoo thiab os. Tej me nyuam los nyias kuj mus ua nyias hauj lwm, nyias kuj ua nyias hauj lwm los koob nyias lub ncauj lub cev, tab sis mas tsuas yog li ntawd xwb. Kom yuav zoo xws li luag tej ces kuj tsis muaj li ntawd es lam tuaj nyob teb chaws no los tuaj nyob dai yus cov me nyuam, cov ntxhais cov vauv, cov tub cov nyab muaj txoj sia khi rau lawv xwb. Peb nco peb cov kwv tij neej tsa tom qab, peb nco nco peb tej me ntxhais me vauv ib leeg tuaj nyob no los ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob ib lub zos, ib ob xyoos nyuam qhuav sib pom ib zaug, yeej nco li ntawd es twb tsis tau nyob ua ke, yuav niaj hnub nyob ua ke thaum peb nyob Nplog teb yuav sib xyuas thiab. Es lam hais no xwb os, nyob teb chaws no ces wb tsis ua dab tsi na, zaum no noj nyiaj los ces wb los nyob hauv tsev xwb. Wb twb tsis ua dab tsi, me me ib teb niam tog tsev, niaj hnub mus ncig tej nyuag teb no ua si kom ho zoo siab no xwb os. Tsis muaj ib tug Hmoob yuav nyob ze koj ho yuav mus cuav zos ib tsam, koj yuav mus tham pem ib tsam zoo siab na. Tsuas yog yus xwb tawm los ces pom Fab Kis xwb na mog. Nyob teb chaws no ces tu tu siab kawg. Ces lam hais no rau nej xwb kom nej paub tias nyob teb chaws no ces zoo li no xwb. Hnub no kuv yog Koos Caiv Kaub na, kuv hais no ces yuav hais txog thaum hluav uas cov uas nrog peb phauv twb ntsuam sim tas lawm os. Tshuav nyuaj xwb ntag na. Hais tej qub lus los ntshai nej cov tom qab no ntshai nej twb tsis paub thiab. Kuv hais li no rau nej, thaum peb los lub pheej hauj ntawd los mas kuv muaj 12 xyoos, peb los nyob npam Daj Xeem tau tsib peb xyoos xwb ces peb cia li los dua phoj moos lawm na. Cia ncaim cov kwv tij neej tsa tom qab no, tab sis zaum no cov uas nrog kuv ib phaum no twb ntsuas sis tas lawm os. Hais rau nej sawv daws paub tias kuv mas kuv yuav poj niam mas kuv twb muaj 20 xyoo na, mam li yuav poj niam ces yuav poj niam los laus os. Ces kuv yuav kuv poj niam ces nws nyob rau puag Loos Roob na, thaum peb nyob phoj moos mas. Peb thiaj li tsiv rau qab phoj moos ces xyoo 61 ntawd na, xyoo ntawd kuv thiaj li mus yos txog rau Loos Roob ces kuv mus pom kuv poj niam ces yog wb ib leeg ho nyiam ib leeg ces wb cia li sib yuav rau xyoo 61 ntawd lawm. Ces los txog tav no ces ntev los lauj, kuv coj kuv poj niam los nyob rau teb chaws Nplog tau muaj xya xyoo los tawm, ces kuv txawm mus nrog lawv ua xib hwb, kawm ua xib hwb no ces peb txawm mus nyob rau Luam Phab Npas. Thaum peb nyob nim no uas qab tsaus ntuj ntawd mas kuv twb tau nrog nim no cov kwv tij lawv mus ua Nyab Laj, mus ua Nyab Laj lawv khuj xa nas ces peb tsa ua rau ua ti ua phab laj ngas lauj, ua li ub li no ces peb kuj tau nrog lawv ua ua tau muaj ob nyuag xyoo peb nyuag xyoo thiab mas. Ces thaum ntawd kuv twb muaj ob tug me nyuam ces peb los mus nyob rau nim no Huab Xais ntawd ces los nyob ntawd tau ib nyuag xyoo xwb. Ces kuv txawm coj kuv poj niam wb mus nyob rau puag Luam Phab Npas ntawd na. Mus nyob nrad tau muaj rau xyoo xya xyoo kiag ces peb thiaj li khiav teb chaws thiaj tawg na. Xyoo nim no 75 ntawd ces teb chaws tawg ces wb thiaj li tau los mus ua neeg tawg rog nyob rau Thaib teb, los nyob tau peb xyoos Thaib teb. Ces thaum ntawd wb twb muaj wb cov me nyuam coob lawm na. Thaum ntawd ces wb twb muaj nim no plaub tug tub ho plaub tug ntxhais lawm. Ces wb ho tau xam phaj tawm teb chaws ces tuaj rau teb chaws Fab Kis no ces tsis muaj kwv tij lauj, tuaj teb chaws no ces teb chaws Fab Kis no ces peb cov Hmoob Koog ces yog kuv tus ua ntej xwb mas teb chaws Fab Kis no na. Tom qab no thiaj tos tau tus puav tuaj nrog peb nyob ntawm no. Kuv tij laug hlob Txawj Kim lawv thiaj li tuaj thiab. Ces peb tuaj tuaj nyob tau muaj ob nyuag yim peb nyuag yim no, zaum no cov me nyuam hlob ces lawv ho muaj lawv tsev tas lawm ces thiaj muaj tsib rau yim li. Peb yeej nyob txom txom nyem na. Zaj no mas yog hais rau nim no uas cov tom qub qab ces hais rau yawg Nyiaj Ntaj, yawg Nyiaj Ntaj os, Ntxawm Nyiaj hlob Ntxawm Nyiaj yau, nej sawv daws xwb na mog. Cov tub ces hais rau, ntawm no ces hais rau Nyiaj Ntaj cov tub, zoo li uas Txhiaj Sawm os, tub Txhiaj Sawm os, tub Tshuas Ntaj os, tub Tshuas Vaj os, rau tub Suav tub Ceeb nej na, kuv yog nej hlob Caiv Kaub os, es hnub no kuv hais rau nej, tab sis kuv twb tsis hais lub hnub nyoog es hais rau nej tias hnub no ces twb yog hnub lub 9 hli, hnub no ces yog lub 10 hli, 10 hli xiab 2 ntawd ces 192022 na. Kuv hais nyob ntawm no, nyob hauv kuv lub tsev no os. Hais li rau nej xwb, cov tom qab ces hais ncaj, hais rau mab suav tug uas ntsuam sim tag cov nrog peb ib phaj ces tshuav kwv Nyiaj Ntaj ib tug xwb os. Luag li ces yog nej tshuav nej cov tub hlob lawm xwb. Hais li no rau nej mog, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo. Nej haj tseem nyob peb tej niag qub zej qub zog qub, hauj lwm twb tsis hloov li, nej tseem ua nej li qub na mog, yeej paub li no. Mas nco nco nej sawv daws kawg los rau yawg Nyiaj Ntaj, rau nim no yawg, nim no Nchaiv Txam, nim no yawg Vam Ntsuab, yawg Zoov Tuam, nej sawv daws os. Hais ntawm no rau nim no yawg Vam Ntsuab thiab Tsawb thiab Nplooj na, hais no rau nej, ho nej muaj npe laus cas lam tsis paub os. Kuv yog nej txiv ntxawm Caiv Kaub na, yawg Vam Ntsuab thiab Nplooj thiab Tsawb thiab Nchaiv, nim no Vaj Pov los hais rau nej sawv daws paub li no mog. Cov me ntxhais ces kuv twb tsis paub nej npe lawm, tsuas hais li no xwb, ntawm no kuv yog nej txiv Caiv Kaub os. Hais li no rau nej, ntawm no mas kuv hais peb los rau yawg kwv Nyiaj Ntaj thiab yawg Txhiaj Txhawm thiab Tshua Vaj thiab Suav thiab Ceeb nej na mog. Kuv hais li no, kuv yog nej hlob Caiv Kaub na. Laus laus lawm lauj, tam sim no mas laus laus lawm os, kuv twb ua tsis tau noj tab sis teb chaws no ces yus yeej tsis tau ua noj na mog. Qhov twg los yuav noj xwb ces yeej tsis tau ua noj li, teb los tsis muaj li lauj. Ces tsuas tias muaj lub tsev nyob, tej me nyuam mus ua hauj lwm. Yus ces yus twb los ua tsis tau ntev thiab, ua tau muaj 20-30 xyoo hauj lwm ces twb laus laus lawm. Hais li no rau nej cov me tub me nyuam na, peb ces yam lub hnub qaij lug lawm lauj, ces nco nco nej sawv daws los tsis tau nyob ua ke. Mas ntawm no kuv hais rau nim no uas yawg Txhiaj Sawm os, Tshua Vaj os, Suav thiab nim no Ceeb nej sawv daws, nej hlub koj txiv os, tshuav koj txiv ib tug xwb. Qhov twg nej hlub koj txiv thiab. Peb ces thaum peb kuj ua ntsuag no thiab tsis muaj txiv mas muaj niam xwb ces mus pom luag tej ua noj ua haus los tsis muaj neeg qhia yus ces mus ntsia tib yus saib luag ua li cas ces mus xyaum ntawm luag los xwb os. Tsuas tias thaum peb txiv hlob nom nws nrog peb nyob, txiv hlob ces nws ib tug laus laus ces txog ib lub caij ces nws qhia sawv daws mus ua noj ua haus luaj teb. Qhov twg yog thaum txog lub caij ces nws twb txhij rau peb cov tub ces kom mus nrhiav teb os, tej no ua noj ua haus ces txiv hlob nom pug pug peb los txog rau qab tsuas ntuj tsuas liab ntawd ces nyob nyob los laus lawm thiab os, nws thiaj li ntsuam sim tseg peb sawv daws tom qab no los peb thiaj li nyias ua nyias niam nyias txiv ces peb thiaj, tej kwv tij ces hais tiag no mas thaum peb kam yog nim no rau txwm tub nyab nyob ua ib tse thiab tshuav ib tug muam thiab ib tug niam tij thiab mas peb coob coob li os. Tab sis peb tsiv los rau tsuas liab ces peb thiaj li muab faib los tias nyob hlob xwb tsis nyob laus no ces peb thiaj muab faib ces peb nyias ua nyias vaj nyias tsev ces peb thiaj li ntawd lawm. Ces ua tau vaj tse ces wb ob niam txiv ces wb ua noj ua haus nyob rau hwm tam ntawd tau ob xyoos xwb na ces wb thiaj li mus dua Loos Phob Npas lawm os. Mus nyob nrad tau muaj xya yim xyoo li ces teb chaws ho tawg ces wb thiaj li mus ua neeg thoj nam tawg rog ua neeg poob rog ces peb thiaj khiav mus nyob rau Thaib teb los mas. Khiav mus nyob rau Thaib teb tau peb xyoos txwm nkaus ces xyoo nim no uas 2000, nim no xyoo 2010 ntawd peb thiaj li los rau Fab Kis teb no na. Peb los rau Fab Kis teb no tau muaj 40 tawm xyoo lawm lauj. Tej me nyuam hlob mas phaj tas lawm os. Peb cov niag laus ces twb ho laus laus lawm ua tsis tau noj na. Hais no rau nej cov hluas mog. Ntawm no ces hais rau yawg Nchaiv Txam os, koj cov tub, ces koj tsev neeg coob coob twb muaj 23 leeg lawm no ces twb los koj zoo siab kawg li lauj mog. Hais li no rau nej sawv daws paub, hais rau Nchaiv Txam, hais rau nim no uas Nchaiv Txam tas ces hais rau Xaiv Toog, hais rau Xaiv Toog tas ces hais los mus rau nim no uas Kab Yeeb lawm. Nej sawv daws os mog, kuv yog nej txiv caiv mas kuv nco nej sawv daws kawg li no es lub neej no ces hais rau nej ces kuv ncaim nej tuaj lawm deb deb li. Nim no tshuav nej cov tub na, peb tim no ces peb tuaj tim no ces tsuas muaj yug cov nyuag xwb os, cov me nyuam ces tuaj yug me nyuam tsawg tsawg, ib leeg muaj ob tug nyuag peb tug nyuag tej nyuag xwb. Hais rau nej sawv daws paub peb sib nug moo os. Ntawm no ces kuv tso nej cov tom qub qab es kuv nrog nej tham ntsib li no xwb. Lub caij tias peb yuav sib ntsib los hais tias lwm hnub peb mam sib ntsib dua no xyov puas yuav muaj caij nyoog li ntawd na. Mas hais li no rau nej cov tub cov kiv sawv daws os, nej phaj tub mas kuv paub nej cov tub tov npe tag nrho tib si lawm nyob hauv kuv siab lawm. Tshuav nej cov xeeb lwj xeeb ntxwv mas hais kiag rau nej os, kuv tsis paub lawm na mog. Hais li no rau nej xwb. Hais kiag rau peb cov Hmoob Koob na, cov Hmoob Koob ces hais rau los peb yawg Koob los rau peb phaj no ces peb paub peb cov yawg Suab los txog rau peb tiam no ces kuv ces yog tiam tsib lawm. Kuv yog tiam tsib lawm ho. Chaiv Txam thiab Hwm Looj thiab cov no ces lawv yog tiam rau lawm os. Lawv cov me nyuam ces twb yog tiam xya lawm ne, ces kuv tsis paub li lawm, kuv tsuas paub txog tiam tsib no me ntsis xwb ho yav tod ces cov yau heev lawm kuv tsis paub lawm. Thaum peb nyob yeej tsis tau yug ne, ces kuv yeej tsis paub lawm. Hais li no rau nej xwb, nej sib hlub os. Nco ntsoov tias phaj txiv ces tshuav Nyiaj Ntaj ib tug, tshuav cov niam uas yog nej pog ntawd ces nej pog nej yawg, yawg Nyiaj Ntaj ces yog nej yawg xwb ho. Tshuav cov ces tshuav ob peb tug niam tij thiab niam ntxawm raws peb phaj no na. Yog li uas Nyiaj Ntaj ces muaj ntxawm Nyiaj hlob ntxawm Nyiaj yau. Ho cov hlob ces tshuav nim no niam hlob Nom Khwb uas yog kuv tus tij laug tus poj niam ib tug thiab cov laus xwb, tshuav muaj peb plaub tus yog poj niam laus ntawm nej xwb, nej hlub ua mog. Hais li no, kuv ces tuaj teb chaws no ces wb tuaj nyob teb chaws no ces tsis muaj kwv tij na, muaj hlob Txawj Kim wb ob leeg xwb ces xyoo no hlob Txawj Kim ho ntsuas lawm thiab ces tshuav uas kuv tib tug xwb os. Hais li no rau nej sawv daws paub li no xwb. Kuv ces kuv kuj muaj nim no uas tsib tug tub, xam yog Zam Teev thiab ces kuv muaj rau leej tub os. Zam Teev wb muab nyab rau ces tsa yawg lub neej, ua neej lawm ces wb kuj ces yawg yog wb tus tub thiab no. Zam Teev thiab xam los ces kuv muaj rau leej tub no los mas, plaub leeg ntxhais. Li no xwb es wb nyob ces lam nrog cov tub, cov vauv, cov ntxhais nyob ua ke ces sib txib sib hu thiab sib hlub xwb lauj. Hais li no rau nej os, kuv muaj nim no uas plaub tug vauv os, uas muaj peb tug vauv os. Tus hlob ces hu ua Txhiaj Huas Vaj no, ho tus yau ces hu ua tus yau ces yog cov Hmoob Thoj uas Xov Vas Thoj no, tus vauv nrab mas. Neb ces yog, neb yog Hmoob Vaj ces, neb ces Hmoob Vaj ho. No kuv tus vauv Hmoob Vaj ces hu ua Txhiaj Huas, tus vauv Hmoob Thoj ces hu ua Xov Vas, ho tus vauv thib peb ces hu ua nws yog Tsav Xeeb Muas no na. Ces cov vauv ces muaj li no, nej nyob nej sawv daws sib nug moo sib pab sib hlub xwb lauj. Wb ob niag laus ces wb, kuv yuav tau kuv poj niam no na, ces wb los nyob tau thaum wb los nyob tau muaj xya yim xyoo lawm lauj. Ces kuv coj kuv poj niam peb tuaj nyob Luam Hmoob Npas ces cia hloov hauj lwm ces tsis ua liaj ua teb ces cia li yus los tsis ua liaj ua teb pheej nrhiav noj nrhiav haus xwb ho. Tej poj niam los zov me nyuam, me nyuam yuav coob ces zov zov me nyuam los teb chaws no, ces peb tuaj txog teb chaws no ces hloov hauj lwm lawm. Tsis ua liaj ua teb, tsuas yog tias mus ua hauj lwm. Koj mus ua hauj lwm los tsis tias lam mus ua na, koj mus ua hauj lwm mas mus mas Thaum luag txais yuav koj lawm ces luag muab ris muab tsho rau yus hnav ib yam nkaus, ris tsho ua hauj lwm zoo li thab ham ntag los mas lawv xaib ib leeg cov hauj lwm. Ces ntawm no ces peb los nyob Fab Kis teb no ces ua noj ua haus ces hloov hauj lwm tag nrho. Tej tawg los luag ua tuaj hauv vaj hauv tsev ces koj dej los tso hauv tsev ua noj ua haus. Tsis muaj taws rauv, tsis muaj rauv taws li lauj, rauv fais faj xwb, rauv nkiav xwm xwb ces qhov twg los yuav tsum them nqe fais faj, them nqe taws, nqe dej. Tej lawm ces txawv hauj lwm tag nrho peb teb chaws na. Mus txoj kev twg los caij luv xwb, yog koj tsis muaj luv ces koj yuav mus tsis tau qhov twg li ne. Ces nyuaj nyuaj peb tau mus ib 20 xyoo no ces zaum no tej me tub me nyuam ho txawj luv fais tas lauj. Peb tej tus twb ho txawj kho luv lawm lauj, kho luv rau sawv daws caij lawm thiab ces zaum no wb laus ces wb ho tsis keej luv no mas laus ces koj mus hauv nroog loj tej koj tsav tsis tau luv lawm ces wb tsis tsav thiab os. Ho tuaj teb chaws no ces tuaj xyaum xyaum, kuv los muaj luv fais, txawj tsav luv, kuv poj niam los yeej txawj tsav luv muaj luv fais. Tab sis zaum no laus laus lawm ces wb tsis tsav lawm os. Hais rau nej cov me nyuam nej sawv daws paub li ntawd nawb. Teb chaws no ces yog tus tsis muaj hauj lwm ua nej txom nyem no mas, txom nyem tsis tshua tau noj raws li lub siab xav ntag os. Qhov twg yog luag hauj lwm xwb ces koj mus ua yuav tsum koj txawj ua es luag ntsuas koj lub nqi zog na luag them nyiaj ces luag thiaj them rau yus thiab os. Yog koj tsis txawj ua mus ua hov los tsis txawj ua hov tsis txawj ces yus nrhiav tsis tau hauj lwm ua thiab na. Hais li no rau nej sawv daws los mas. Peb nyob Fab Kis teb no peb kuj noj qab nyob zoo os, tam sim no kuv nrog kuv cov tub peb sawv daws nyob ib nyuag lub kheem hov no xwb tsis deb tsis ze, ntoj cuag sib khiav qhov twg los peb sawv daws paub ib yam. Kuv cov vauv mas muaj ob tug mas nyob deb zog na, muaj ib tug ces nyob ze kuv ntawm no. Ces peb kuj tau sib ntsib tsis tseg cov deb ces niag teb chaws no muaj luv fais ces yog thaum lawv tsis muaj hauj lwm thiab lawv tuaj tau tau ces lawv khiav khiav tuaj ib nyuag chim ib nyuag tsam twb txog wb thiab os. Nyob deb los raws nyias hauj lwm xwb ces kuj tias nyob deb los kuj tsis deb thiab mas muaj luv fais lawm ib xyoos no koj sib ntsib ob peb zaug lawm. Hais li no rau nej, wb mas tsuas yog khav theem hais tias wb tuaj nyob teb chaws no mas yog wb ob niag laus no ua niam ua txiv xwb nyob teb chaws no thiab hlob Txawj Kim los xyoo no ces vij tias tas lawm, hlob Txawj Kim dua tas yuav sim neej lawm ces nim no tshuav kuv ib tug xwb. Hais li no rau nej paub. Ntawm no kuv ho hais ob peb los rau cov tim Meskas na, peb sawv daws tuaj txawv teb chaws los los nws nyob deb deb li, peb tsis tau sib ntsib. Ntawm no kuv hais rau yus neej yig lawm, xyoo no peb vam tias, vam thiab cia siab tias koj nyaj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo los, xyov tias xyoo no koj muaj kev nyuaj siab, nej ob niam txiv yog sib tso lawm no ces nyob deb deb li os kwv ntxawg, pab tsis tau koj lawm, nyob deb deb lawm ces tsuas hais lo lus tuaj rau koj ces kuv kuj nyob teb chaws no noj qab nyob zoo, tam sim no kuv cov me tub me nyuam peb sawv daws kuj puav leej noj qab nyob zoo, cov ntxhais vauv los peb sawv daws puav leej noj qab nyob zoo os. Hais li no rau koj xwb na, kwv neej yig, vam tias koj cov tub, me Ceeb os, me Txhaij os, no vam meej nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo no ua mog. Kuv tsuas hais li no rau koj xwb os. Ntawm no ces kuv hais rau nim no uas yawg Nom Phooj thiab Tsheej, nej ob tug kwv tij tim nej na mog, hlob Txoom Hawj os, lawv los ho ntsuam sim tas lawm tseg nej cov tub, tseg nej ob tug tub thiab nej cov xeeb lwj xeeb ntxwv, sawv daws los ua niam ua txiv es sib hlub xwb los mog. No kuv tsis paub koj cov tub npe na, yawg Nom Phooj na, kuv tsuas paub nim no nyab neb npe xwb es kuv hais rau neb ces yog hais rau cov me tub me nyuam sawv daws lawm os mog. Ntawm no, hnub no kuv tau kaw lus me ntsis no kuv thiaj hais tuaj rau nej li ntawd os. Sawv daws sib hlub ua mog, Nom Thooj thiab me nyab thiab Tsheej thiab nyab Tsheej nej sawv daws na mog. No kuv hais ib leeg ob peb nyuag lo li no xwb. Ntawm no kuv hais rau nim no uas nim no nyab Zoov Hawj os, yawg Zoov Hawj tseem ntxuam sim lawm, tseg nej cov niam tub nyob es nej sib sib hlub ua mog, twb kam muaj, neb kam muaj xya leej tub diam. Tau tu siab rau ntawm uas yawg Zoov Hawj los xav txog tej me nyuam es sawv daws lam sib dwb sib dai nyob es txawm li cas los yus muaj yus tej me tub me nyuam es ntsaub yus tej me tub me nyuam thiaj li zoo ua mog. Es ho no hais rau nyab Zoov Hawj ces hais li no xwb, nej cov tub ces wb sib ncaim nej ntev lawm, peb twb tsis paub cov yau npe kiag li ntag na. Tsuas paub Hwm thiab A Ntes xwb ntag, paub Hwm thiab A Ntes neb npe xwb, pom neb xwb tsis tau pom cov yau li os. Hwm li mas twb pom tsis tseeb thiab os, pom ib nyuag pliag xwb thiab. Cov yau ces tsuas hais txog npe xwb os mog. Mas ntawm no tso nyab Zoov Hawj tseg li no no kuv mus hais rau nim no Ntxawm Neej Yim thiab Txhaij os, me Ceeb os, me Vam Meej os, me Mos, nej sawv daws no mog. Npai ces npai nyob deb npai puas tuaj xyuas nej os. Wb nyob tim no ces yog hais txog nej cov npe xwb lauj, Ntxawm Neej Yim. Ib tsam no ces koj yeej neej neb ho sib tso lawm ces zoo li txhais yim neeg lawm xwb thiab. Peb kuj hlub hlub koj thiab rau koj cov me nyuam, rau nej sawv daws os mog. Peb noj qab nyob zoo os. Hnub no koj niam hlob wb, niam hlob Caiv wb hais rau nej li no xwb mog. Ntawm no ces hais ib leeg ob peb los li no xwb. Ntawm no es kuv tso Ntxawm Neej Yim nej tseg li no, ntawm no kuv mus hais rau ua nim no Hwm Looj thiab Phiab thiab Xwm na mog. Hais rau nej sawv daws tias nco nej sawv daws li noj qab nyob zoo os. Mas ntawm no kuv tso nej cov me tub thiab cov kwv nyob rau Amelikas tej tseg lawm mog. Ntawm no Xaiv Tswb kuv hais txog koj ob peb los xwb thiab. Ntawm no ces tsis yog tias nrog nej tham li cas, lam hais rau nej hnov kuv lub suab xwb os. Ntawm no kuv ho yuav mus hais rau kuv tus muam phauj Paiv niam Tsav Yig Yaj nyob rau Looj Xaj ntawd na, nyob rau Tseem Lais Looj Xaj ntawd. Nco koj los pab tsis tau koj na, koj muaj muaj mob los peb twb tuaj xyuas tsis tau koj, pom koj ho nyob hauv daim kab xev nyob hauv daim duab. Nrog nim no cov me tub me nyuam nyob xwb, kuv yawm yij nej sawv daws hnov tias yawm yij neb muaj muaj mob es xyoo no neb txom txom nyem li los nyob deb deb ces cas tiv tsis tau tes los pab neb li na. Nco nco nej sawv daws li os phauj Paiv. Koj thiab peb yog ib co ob nyuag tus nus muag xwb ntag. Koj yog tus yau kuv kiag xwb mas, zaum no kuv los laus lawm es ntshai koj los laus lawm thiab os. Koj saib Txawj Nruag thiab Nyiaj Phaj lawv hlub koj xwb os mog. Kuv nyob deb deb lawm, koj tim koj thuv rau Nyiaj Ntaj os, muaj li cas koj hais rau Nyiaj Ntaj xwb os mog phauj Paiv. Hais li no xwb, kuv yog koj dab laug Caiv Kaub na. Hais li no xwb ces koj paub los mog. Hais li no xwb, ntawm no tso nej sawv daws tseg, thov kom nim no huab tais ntuj, Vaj Yexus foom koob foom hmoov pub tag nrho los rau peb sawv daws tib si os mog, pov hwm peb tib si. Peb tsuas yog vam txog lub ntuj lub teb no los pov hwm peb xwb ces ua tsaug ntau es kuv ntsib nej li no xwb os. Lwm hnub ces muaj caij ces kuv rov qab kaw dua no ces yog lwm zaus lawm ces kuv mam hais dua. Ntawm no nej sawv daws nyob zoo mog.